Bismillah. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وصحابته وتابعين وتابع التابعين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات خصوصا abina wa ummina, sebutkan nama kedua orang tua masing-masing. Ustadina Kajisha wal musannif kitab tafsir surah Yasin Syekh Al-Azhar. Kemudian niatkan dan hajatkan apa yang mau dihajatkan masing-masing di dalam hati. على هذه النية وعلى كل نية صالحة ببركة المناجاة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إلا ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إلا رحمة الله قريب من المحسنين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إلا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إلا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم
ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا افرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا
ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار اللهم ملك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين حسبنا الله ونعم الوكيل ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لتخلف الميعاد اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين ربنا افرج علينا صبرا وتوفنا مسلمين رب اغفر لي ولأخي وادخلنا برحمتك وأنت أرحم الراحمين رب لو شئت أهلكته من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء ولينا فاغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إلا هدنا إليك لئن آتيتنا صالحا لنكونن من الشاكرين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة ومالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين بدر السماوات والأرض أتوني في الدنيا والآخرة توفني مسلما والحقني بالصالحين رب اجعل هذا البلد آمنا وجنوبني ومني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل الدعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا رب أدخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى رب زدني علما أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين رب احكم بالحق ربنا الرحمن المستعان على ما تصفون رب انصرني بما كذبون رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين رب إما تريني ما يوعدون ربي فلا تجعلني في القوم الظالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إلا عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربي هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعلني لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم
ربي إلا قوم كذبون فافتح بيني وبينهم فتح ونجني ومن معي من المؤمنين رب نجني وأهلي مما يعملون رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين ربي إني ظلمت نفسي فاغفر لي ربي بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين ربي نجني من القوم الظالمين ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير ربي انصرني على القوم المفسدين ربي هب لي من الصالحين ربي اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب لا مسني الشيطان بنصب وعذاب ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذريتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تقي السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه واصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين أني مغلوب فانتصر ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير رب من إنك في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر اللفظات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Para jamaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita bisa kembali hadir di dalam majelis malam hari ini. Mudah-mudahan keberangkatan dari rumahnya masing-masing sampai ke majelis, ke masjid ini, hingga pulang ke rumah nanti semuanya bernilai ibadah di hadapan Allah. Dan mudah-mudahan ilmu yang didapatkan bermanfaat dan dapat menyelamatkan kita semua di akhirat nanti. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam tidak lupa kita sampaikan ke junjungan Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua hingga akhir zaman. Para jamaah yang dimuliakan Allah, mohon maaf suara ulun kurang begitu kuat karena
kurang enak badan. Sudah hampir 5 hari. Kita sambung pelajaran kita di dalam kitab tafsir surah Yasin ayat ke-36. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Maha suci Tuhan atau maha suci Allah yang menciptakan pasangan-pasangan semuanya, baik dari apa yang ditumbuhkan oleh bumi dan dari diri mereka, maupun dari apa yang mereka tidak ketahui. Maha suci Allah yang telah menciptakan semua makhluknya berpasang-pasangan, baik itu dari apa yang dikeluarkan oleh bumi maupun dari dalam diri kita, ataupun dari yang tidak kita ketahui. Jadi semua ciptaan Allah itu berpasang-pasangan. Semua ciptaan Allah itu ada pasangannya. Ada min, ada plus, ada halus, ada ganal, ada tinggi, ada rendah, ada laki-laki, ada perempuan. Namun bebanciran nggak tahu itu apa. Nah, semua yang berpasangan ini ada yang keluar dari bumi, ada yang dari diri kita sendiri, dan ada yang kita tidak mengetahuinya. Yang dari bumi biji-bijian, pohon pun ada pohon laki, ada pohon bini. Menanam salak itu kalau tidak pasangannya kada mau berbuah salak. Ya. Menanam lengkeng kayak itu juga ujar. Harus ada pasangannya. Berarti biji-bijian, tumbuh-tumbuhan, pohon-pohonan itu pun ada pasangannya. Binatang-binatang pun semua ada pasangannya. Apalagi kita manusia ada pasangannya, laki-laki dan perempuan, itu pasangannya yang pas menurut ayat ini. Kalau ada laki-laki berpasangan dengan perempuan, kada cocok dengan ayat ini. Atau apa, laki-laki dengan laki-laki berpasangan tidak cocok dengan ayat ini. Perempuan dengan perempuan berpasangan tidak cocok dengan ayat ini karena bukan pasangannya. Ada juga yang berpasang-pasangan itu yang kita tidak mengetahuinya. Entah di alam semesta yang mana, entah di dalam dasar bumi sana, itu semuanya yang pasti diciptakan oleh Allah berpasang-pasangan. Kenapa ayat ini dimulai dengan kalimat subhana, artinya maha suci? Karena setiap sesuatu yang dilakukan oleh Allah dan tidak dapat dilakukan oleh makhluknya, pasti itu dimulai dengan subhana. Kalau sudah ayat itu berbunyi subhana, pasti kita manusia tidak akan mampu melakukannya. Maka kalau kita melihat sesuatu yang menakjubkan
di luar kemampuan kita, ucapkanlah subhanallah. Kalau masya Allah itu di bawah daripada subhanallah. Masya Allah itu masih kemungkinan kita masih bisa melakukannya. Sugihnya orang tuh, masya Allah sugihnya, kemungkinan kita masih bisa sugih. Baiknya orang itu, masya Allah baiknya, kemungkinan kita masih bisa menjadi baik seperti dia. Tapi kalau sudah sesuatu ini sangat menakjubkan, di luar kemampuan kita manusia, maka ucapannya subhanallah. Bagusnya, indahnya gunung itu, subhanallah, gunung itu bagus. Kenapa? Kita kadang mungkin mampu membuat atau menciptakan seperti itu. Kelautan, subhanallah, laut Nil sangat luas, tidak ada tepinya dipandang. Kenapa? Kita kadang mampu membuat seperti itu. Jadi kalimat subhanallah itu tepatnya digunakan pada sesuatu yang kita tidak mampu melakukannya. Bahkan Nabi Zakaria itu dengan istrinya punya hajat, ingin punya anak. Pernah dulu ulun sampaikan, Nabi Zakaria punya umurnya 120 tahun, istrinya 80 tahun. Sudah kai-kai, sudah nini-nini, masih belum punya anak. Kalau menurut akal manusia tidak mungkin lagi sudah 120 tahun. Yang ada aja 60 bedongkrak semuaan. Ini 120 tahun. Betuhu pada awal lagi sudah. Menurut akal tidak mungkin. Istri 80 sudah nenek-nenek. Menurut kemampuan kita tidak mungkin. Tapi apa yang terjadi? Berkat Nabi Zakaria diperintah oleh Allah, kalau kamu mau ingin punya seorang anak, walaupun sudah tua, walaupun istrinya mandul, amalkan, bacalah tasbih, kata Allah. Tasbih bacanya. Kenapa? Karena tasbih tadi, subhanallah, itu adalah ungkapan sesuatu yang kita tidak dapat melakukannya. Amalkan aja tasbih itu. Kalau ada sesuatu yang tidak mungkin kita bisa menyelesaikannya, baca tasbih sebanyak-banyaknya, selesai masalah. Pahamlah? Nah, jadi kalimat di dalam Al-Quran itu kalau dimulai dengan subhana, pasti itu tidak mungkin kita manusia melakukannya. Contoh lain, Isra Mi'raj Nabi, kalimatnya berbunyi subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram minal masjidil aqsa. Maha suci Allah yang memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram Makkah ilal Masjidil Aqsa Palestina. Dimulai dengan tasbih. Kenapa? Karena tidak ada satu orang pun yang mampu melakukan perjalanan Isra itu dalam waktu singkat, hanya sepertiga malam. Berangkat jam 2 malam, pulang sebelum subuh, tidak ada yang mampu melakukannya. Zaman sekarang pun biar ada pesawat, ada mungkin. Bahkan Mi'raj sampai bertemu dengan Allah, pulang lagi. Menurut akal, menurut kemampuan manusia, tidak mungkin mampu melakukannya. Makanya dimulai dengan kalimat tasbih, subhanallah. Itu tasbih. Nah, jadi Allah menciptakan semua berpasang-pasangan itu
dimulai dengan kalimat tasbih karena kita manusia kada mungkin mampu melakukannya. Tidak mungkin. Nah, jadi kalau kita ini punya masalah atau punya hajat yang di luar akal dan di luar batas kemampuan kita, baca aja tasbih. Malam ini ulun mau mengijazahkan tasbih. Ulun dahulu dapat ijazah tasbih ini dari guru kita semua yang pengarang kitab munajat itu, Kiai Haji Syarif Rahmat. Ada macam-macam tasbihnya, bisa diingat. Kalau ada bawa buku bisa dicatat. Tasbihnya 100 kali subhanallah wa bihamdih. Itu ya, 100 kali dibaca setelah selesai sholat subuh 100, kemudian setelah selesai sholat asar 100. Bacaan tasbihnya subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih, subhanallah wa bihamdih 100 kali habis sholat subuh, 100 kali habis sholat asar. Itu untuk semua keperluan. Sekarang kalau ada hajat khusus, nah ini, misal yang belum punya jodoh, belum punya pasangan, setelah membaca tasbih subhanallah wa bihamdih tadi 100 kali, ditutup dengan tasbih surah Yasin 36. Yang ini tadi subhanallah wa bihamdih 100 kali. Karena belum punya pasangan, belum punya jodoh, ya Allah, umur sudah 40 nah, belum berisi aja lagi bini umpamanya, atau yang bini perempuan belum punya laki. Tapi ini bukan untuk menambah bini, ulun kada menyarankan. Jangan dicoba lah, karena ulun kada wani jua mencobanya. Sebab apa? Bini ulun bisi wirid nang lebih ampuh dari ini penangkalnya. Banyak kan. Bila belum punya jodoh, belum punya pasangan, baca subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi 100 kali. Kemudian niatkan di dalam hati, ya Allah, berilah ulun pasangan yang sempurna. Kemudian baca subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Sudah. Insyaallah ada lawas. Tapi jangan bihinip di rumah. Keluar dicari. Bihinip di rumah kada mungkin, mana mau bibinian melihat. Atau anak, baisi anak bujang sudah dewasa, belum kawin-kawin, begawi sudah mapan anak, tapi belum datang jodohnya. Orang pian sebagai orang tua boleh mengamalkan ini tadi tasbih. Baca habis subuh 100 kali atau habis asar 100 kali. Ya Allah, berilah anak ulun jodoh, siapkan banyu di muka. Kemudian baca subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Tiupkan di banyunya, suruh anak tadi meminumnya. Atau syukur-syukur dimandikan. Ini ijazah. Jangan disimburakan, jangan. Siannya. Itu ada hajat khusus. Belum bisi jodoh. Apalagi hendak lagi yang lain. Diingat. Ini dicatat. Bila ingin punya jodoh, tasbihnya 100 kali, ditutup dengan tasbih surah Yasin ayat 36. Kemudian kita nih hidup pasti hendak rezeki itu lancar, hendak nyaman begawi, gawiannya nyaman, rezekinya lancar, mudah didapatkan.
Kalau ada masalah mudah menyelesaikannya. Ada tasbihnya. Setelah selesai membaca tasbih subhanallah wa bihamdih 100 kali, baik itu habis sholat subuh atau habis sholat asar, niatkan dalam hati, ya Allah lancarkan rezeki ulun, mudahkan dalam mencari pekerjaan umpamanya kalau belum bekerja. Kemudian ditutup dengan tasbih surah Yasin yang terakhir, Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Ingat dah? Ingat tidak? Boleh. Ulun beisi walet, ulun beisi walet umpamanya, bolehlah ulun amalkan. Boleh. Siapkan banyu, habis sembahyang subuh atau bewarungan, berdagangan, apakah usaha termasuk walet tadi, baca tasbih habis sholat subuh atau habis sholat asar, subhanallah wa bihamdi 100 kali. Niatkan dalam hati, ya Allah lariskan dagangan ulun, atau ya Allah mudah-mudahan walet ini banyak kena isinya. Tutup dengan tasbih surah Yasin tadi yang terakhir, Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Tiup di banyu, bawa banyunya. Bila mau menerima, ucapkan rangpian masing-masing qabiltu. Cukup itu aja. Ada lagi satu tambahan. Bila hendak anak pintar, kita ini kan hendak anak pintar, mudah menerima ilmu, diajari mudah, lakas paham. Habis sholat subuh siapkan banyu, baca tasbih subhanallah wa bihamdi 100 kali. Niatkan dalam hati, ya Allah jadikanlah anak ulun ini anak yang pintar, anak yang cerdas, soleh, solehah. Kemudian tutup dengan surah Yasin, tutup dengan tasbih dalam surah Al-Baqarah, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hafalkah? Hafal. Amun kada hafal, betakon lawan yang hafal. Ulun sudah madahkan. Itu bila hendak anak pintar. Hendak diramu semuaan sekaligus boleh juga. Habis baca tasbih 100 kali, diramu, ditutup dengan semua tasbih-tasbih yang tadi, baik yang di dalam surah Al-Baqarah, di surah Yasin, atau yang lainnya. Nah ini cukup 3 yang khusus ini ulun ijazahkan. Ini cukup sudah. Anak pintar, beriman, soleh, solehah, nyaman hidup. B ini dapat ada pasangan baik, bini, cukup sudah. Sikung tuh gini, cukup aja sudah. Oh sikungnya tegaring-garing gini nah, apalagi 2 kerakawa. Sikungnya jarang ke masjid sudah, apalagi 2 garing. Rezeki lancar, nyaman sudah hidup insyaallah. Nah itulah. Mudah-mudahan dimakan ikan paus besar, secara kemampuan tidak mungkin mampu melawan. Tapi Sidin punya senjata tasbih. Apa tasbih Sidin? La ilaha illa anta subhanaka
inni kuntum minadz zalimin. Ini boleh juga diamalkan tasbih ini. Boleh untuk perlindungan, menjaga diri supaya selamat. Boleh, silahkan. Banyak tasbih di Al-Quran ini, banyak. Tapi cukup yang itu. Nah, orang pian ucapkan qabiltu. Jadi kita mengamalkan tasbih itu berarti kita mengakui bahwa diri kita ini tidak memiliki apa-apa, tidak memiliki kemampuan apa-apa. Kita menyadari bahwa yang mengaku lemah di hadapan Allah, Allah hadir di depan kita. Allah akan memberikan pertolongan. Kenapa? Karena beliau Allah lah yang maha segala-galanya. Itu tasbih. Nah, surah Yasin ayat 36. Malam ini surah Yasin ayat 36 aja cukup ulun rasa sudah. Banyak sudah amalan yang diberi, yang disampaikan. Jadi pokoknya di dalam Al-Quran itu kalau sudah dimulai subhanalladzi, pasti sudah kita tidak akan mampu melakukannya. Itu berarti kita ini lemah. Berarti kita ini manusia tidak memiliki daya apa-apa. Maka dengan ucapan subhanallah itu sudah mengakui kelemahan diri kita. Bila melihat sesuatu yang menakjubkan di luar kemampuan kita, ucapkan subhanallah. Tapi bila masih mampu kita melakukannya, ucapannya masya Allah. Itu aturannya, tepatnya di situ, aturan tepat penggunaannya. Nah, kira-kira cukup itu yang bisa ulun sampaikan. InsyaAllah kita sambung lagi minggu depan pada ayat yang selanjutnya. Mudah-mudahan kita semua sehat, istiqomah beribadah kepada Allah, istiqomah menuntut ilmu agama Allah, berkah ibadah yang kita kerjakan, berkah ilmu yang kita dapatkan. Allah wafatkan kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf kalau ada kesalahan, kekurangan. Ulun akhiri hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.